Saudara, untuk menikmati wahana wisata keluarga yang nyaman, tidak harus selalu mengeluarkan biaya mahal. Di Kediri, Jawa Timur, Monumen Simpang Lima Gumul menjadi alternatif wisata keluarga untuk menikmati segarnya udara sore sambil berfoto ria. Anda penasaran? Simak liputannya berikut ini. Saat ini saya tidak sedang berada di kawasan L'Arc de Triomphe di Paris, Prancis, tapi di Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Tepatnya di depan Monumen Simpang Lima Gumul atau biasa disebut dengan SLG. Anda penasaran seperti apa? Ikuti saya. Di Paris, Prancis terdapat Monumen L'Arc de Triomphe yang tak kalah terkenal dengan Menara Eiffel. Monumen ini sudah menjadi ciri khas yang melekat sebagai ikon bagi kota Paris. Namun di Indonesia sendiri terdapat monumen yang mirip bangunan L'Arc de Triomphe Paris. Monumen ini adalah Monumen Simpang Lima Gumul yang terletak di Kecamatan Ngasem, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Bangunan yang dibuat tahun 2003 dan diresmikan tahun 2008 ini kini menjadi ikon utama bagi Kabupaten Kediri. Monumen tersebut memiliki luas 804 meter persegi dan tinggi 25 meter. Angka luas dan tinggi monumen itu mencerminkan tanggal, bulan, dan tahun hari jadi Kabupaten Kediri, yakni 25 Maret 804 Masehi. Simpang Lima Gumul sendiri memiliki cerita sejarah yang dituangkan dalam keempat sisi dinding. Cerita tersebut diukir dalam pahatan relief yang menceritakan tentang sejarah Kediri lengkap dengan seni dan budayanya. Seiring berdirinya Simpang Lima Gumul, potensi wisata Kabupaten Kediri semakin terkenal di Indonesia. Tak sedikit wisatawan luar kota maupun lokal sengaja datang ke Simpang Lima Gumul untuk menikmati santai sore, serta mengabadikan foto bersama keluarga. Enak aja sih tempatnya, luas kan, kalau misalnya bawa anak-anak mereka bisa lari ke sana ke sini, bisa bermain suka hati. Lagian pemandangannya juga enak, terus enak buat santai duduk-duduk kayak gitu. Belum pernah, baru pertama kali nih. Baru pertama kali. Terus sebelumnya kamu tahu Simpang Lima Gumul dari mana? Ya jalan-jalan aja, terus emang acara dari sekolah, program sekolah. Berarti memang tujuan study tour ya? Study tour gitu. Di satu sisi bangunan juga dilengkapi pusat informasi pariwisata yang turut menyediakan aneka kerajinan produksi UMKM Kabupaten Kediri. Untuk melengkapi kenyamanan pengunjung, pengelola juga menyediakan fasilitas ruang gemar baca untuk anak-anak agar meningkatkan minat membaca mereka. Rasanya senang sekali kan, sambil nunggu anaknya main kan kita bisa baca-baca, tambah ilmu juga gitu. Bila memasuki akhir pekan, wisatawan yang berkunjung ke Monumen SLG Kediri mencapai 5.000 orang. Bagi Anda yang ingin berkunjung ke Simpang Lima Gumul, tidak perlu merogoh kocek terlalu dalam, karena pengelola tidak membebankan biaya untuk masuk ke wisata edukasi anak dan keluarga ini. Saudara, Kediri Lagi adalah tagline yang diusung pemerintah Kabupaten Kediri sejak tahun 2015 lalu. Ini merupakan ungkapan yang ramah, sederhana, dan keyakinan yang kuat bahwa Kabupaten Kediri akan terus-menerus menggali potensi dirinya. Luana Yunaneva, Reza Akwila, Kompas TV Kediri, Jawa Timur.